tamale nei vaenga o le aso e toi o whalofa ma whatalofa atu I le aina pele o le Atua I Maota Malawa ia mai se foi o lungo o tātou TV channel o le Global Kingdom TV e toi whatalofa atu le nei vaenga o le aso I le suafa manu malolo tātou tupu silisili o Yesu Keriso ia o le suafa lava lea mwhai e ona whaauau tātou au nanga mai se foi ia o le tele o au nanga I so o se ala ata ma so o se ala leo I le au whai ngā luenga le Atua o lo pūnu nau ma ngā lulue ai o le suafa lava lea o lo tātou mau ai le malosi o lo tātou mau ai le ola o lo tātou mau ai le anganga o le whinau ina ia o le tala le lei tulu ingo le langi e whalofa matoi whatalofa tuai ia I le whaowina o le tātou o unanga ni vaenga le aso e talitonunga le sa e mafuta mai I le tātou polkalame ni tae au tutulima le afi ia mai le sunga le whawhengainga I afi walesi mai le Word of New Life I Samoa I Waitalefou whaftai atu I lau sunga le whawhengainga Pastor Fiu ma le whetoi ahana ona o le tautua whaauau I le aso ma le aso awale mumuliina o le upu a le Atua mo oe ia mai tātou umalava o le au whafonga ma le au mai lunga o le tātou channel ia wale upu fola le Atua le ngata I lea ia le sunga le whawhengainga ia Rolani Mikaele me Australia ia peo na ia le sunga le whawhengainga ia no lunga wale ia le asa mafuta mai nei tae au tātou daily devotion ia lei vaenga le aso ia le fuisa e mai moa ma e sila mai tātou polkalame ia I asia singa I maota ngase le asa ngalui atoi foi le wauna le Atua le sunga le whawhengainga ia fiwales ia o le mumuliina lava o le savali o le file mu o le mumuliina lava o le finangalo o le Atua ia mo e o lo mana o mia le fesoasoani ia e talitonunga ia o lea foi o lo ia ia tātou polkalame o lo so mai staima leo uli sa ia pa ia le na nei la fiafi le tātou taulanga fiafi ia ma lo le ngā lulue ma lo le tauatai ma lo le whaatotoa le ngā luenga le li ma lo foi le toa ke le talitonunga ia ana le ai le toa I o tātou loto ia e le mwhai foi ona whaauawina le finangalo pa ia o le Atua wala wina ai tātou ia Samoa lo maia leo tātou ia I nei taimi o le uli ia o taimi o le vai ainga o le uli ia e nisi foi o I lātou wa mai anga luenga o nei aso ia o lo ia I lātou I tausinga o nei aso ia e manei o le foi wa whaauau atu le tātou polkalame I le tausinga whaaleanganga ia walawa le tātou wholaunga ma le savalinga I le finangalo le li o lo tātou pūna nau mo tātou ngālu lue ai e toi whatalofa tua I Tino Keriso e meise Samoa wau mai lava I ona ao se I o ona iu e whatalofa atu le tātou polkalame ia I le suafa mamalu o Yesu le tupu tamale nei vaenga le aso matou saungi le li e fola lau tala le lei o le nganga lava le tasi le li ua e wala uina ai matou uma lava mau au auna le ngata I leo lau whanau o atalii ma whawhinge whaftai tele tamā ua e tofia I matou e whai ma ipu o lau tala le lei e whai ma la waa o lau whina ngalo le tua I so o se ai o whina ngalo le tua e mese lava nei o matou tangata Samoa le mwhai o na wha malosia I matou matoi whao lo laina I matou ia wale matou wala wina o lo matou ngalulu e ai lo whina ngalo pa ia tamā anga le mai le aluai o lau tala le lei I so o se whata whaitaulanga ma se foi o lungo le ea o lungo le fonga ele o lungo le sami le ali e tono ai o maota ngase ai o fale pui ai o tangata mātutua ina ia o atuai le atua loa nganga fesoasoani tamā le se atotoa ia te mātou ai mātou te whaalango atu ia te oi le al mātou talo awala atu ia Yesu amene ia ese le fia o tātou tangata ke wisianu e oli le li amene po le alava le tala o le tau pe lolo wā le tau pe file mu le tau e lesu ia ai lo tātou oli le Atua amene fe mai upo le pese sa tātou pese I le amtanga o tātou polkalame ia e fia e vivi ia Iova
mai le sunga le whawhenga ia whatu ma le kalesia a uso Krisiano I papakura ia stasi fo I leo lato CD4 o pese whaaleanganga e tapa saina I tatou fo launga whaaleanganga ia o tatou fo lau ai ma le whatu o tua I tatou savalinga e tā ua tele la I tangata Krisiano o le atalii ma le awhawhine o le atua le vivii le atua le vivii a Iova I aso uma pe timu pe la pe sou pe luka lau folonga ia tatou fia e vivii a Iova amene e taitonunga ia to teleniso I latou o lofa penao na mafuta mai nei vai ma le aso e whaatalofa atu ia toto umalava ia I le suafa au le lei o Yesu Keriso amen e peo le au le lei o le whanau o le atua e whaatalofa atu ai I le suafa maua lunga o Yesu Keriso Aleluia. Ia mana ia fo I le lato I tātou pese ia on tātou whaalungo lo le upo le atua mo tātou nei vai ma le aso ia I tātou nunga nawa sila mai lungo tātou screen ia o le upu na le atua mo tātou saustaimi tātou whaalungo I lona whetalai mai ia le lato I tātou pese ia ete vivii ai lo atua I lunga o lo moenga I lunga o lo mafoa to tono o lo maota mo lo lau lunga o lau ta avale nisi fo I lato o lo whea ngai ma ngā luenga o nei aso e te pese lava oe ma e oli a Iova ia wa o ia lava o lo tātou malua papa amene ia tātou toe whaalongolongo ai vi ingo le atua mai le a uso Krisiano I papakura ia peo na iai lato siti fou le wa iai ni taimi nei ai mana o mia fo nei siti whafsota ile sunga whawhenga ia fatu ma whantua ia longo ia wa lava pese whaaleanganga o le aunga lava ma le wha moi ina ia momoli le tala le leia te oe mai tatou umalava o no tatou watu fo I lea e wha au le fe au o le tala le leia e fola atu I le lalolangi e peo na wala wina I tatou Hallelujah.
Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia tama. Hallelujah. Whaftaile tua. Ia ilovi inga nea som whai foi ia o matou. Oli e whaawau matou au nanga ia te oi. Ia Samoa almaya la tatou alongo lupo le tua nea so. Ngā ua silsila mai lungo tatou screen. Ia ole Meaalofa le atua. Le ola e Faavavau. The gift of God is eternal life. O tatou tuswai tau nei vaenga le aso. Ia e maua mai le mua liane 5. Whaiupo e 10 ma le 3. Ua outusi atu nei mea ia te outou. O e whaatua i le suafa o le alu. O le atua. Ina ia outou i loa ai ua ia te outou le ola e Faavavau. Ina ia outou whaatua fo'i i le suafa o le alu o le atua. Amene. Ua outusi atu nei mea ia te outou o e whaatua i le suafa o le alu o le atua. Ina ia outou i loa ai ua ia te outou le ola e Faavavau. Ina ia outou whaatua fo'i le suafa o le alu o le atua. Praise God. I ia le atua nei vaenga le aso. Lea ua manino mo i tātou le whetalainga lo tātou atua mo i tātou nei aso. Ua au mai mo i tātou o i lātou o e whaatua i le suafa o le alo o le atua. Pe on tātou iele amtanga o tātou pokalame. E le ai lava se isi suafa tātou te whaatua ai. E le ai lava se isi suafa tātou te tali tonu ai. Tasi lava le suafa tātou te wha moe mo tātou wha langolango ai tātou whaulaunga. Ua na o le suafa o le alo o le atua. Le suafa o Yesu Keriso. Le suafa lea o lo yeile ola, o lo yeile mana. O le suafa matautia i tinei ai mea malava, i tinei ai ngā luenga a le pō liuli o lo tau mawhai mai mo tātou. E ta lepe ai ngā luenga a le pō ngisa o lo tau mawhai e wha leanga le whanau a le atua. Whai mai leo tala le atua mo i tātou nei vaenga le aso. O tou o e whaatua mai i le suafa o le alo o le atua. O te tusi atu i ate o tou. Ia o tou i loa ai ua i ate o tou le ola e Faavavau. I ia le li. Lono winga o le ola e Faavavau o le Meaalofa foi na mai e le atua mo i tātou. E ta tau la una whaifa le lei lo tātou Faavavau. Amene. I ia le li. A tono nai te whaafonga mai mo mai foi nei aso. Ia a o loo tātou whaatala le pe i le ola e Faavavau o le Meaalofa foi na mai e le atua mo i tātou. O tangata ua whaatua i lona suafa. A lea lava tātou te whaapalapala i le Meaalofa le atua. A lea lava tātou te musua i le Meaalofa le atua. Amene. A whai e wala au nei a le atua i tātou po sesi lava i tātou. O e mauti noa e te lua whaatasi malau atua i le ola e Faavavau. Amene. O se fesili tu sao, o se fesili manino mo i tātou umalawa. O tangata o whaatua i lona suafa. A whai e wala au mai le atua i ate o i le taimile nei. A wā tātou te le i loa le fina ngalo le atua mo i tātou umalawa. Pe a i lia fo i le puwha i se taimi o le aso nei. Whaamata i te rua whaatasi malau atua i le ola e Faavavau. O lana Meaalofa na fuai na mai mo i tātou. Mana ia si. E toe mana tunatu ai le tangata whaatua i le suafa o le li. E toe tō manatu ai le tangata i lana whea ngainga no sia ma le atua. E toe manatu ma mawha i le tangata i lona ola wala awina mo le li. Ai se aleanga ua tele tangata ua whaapalapala i le Meaalofa le atua. Tele kewisiano ua whaatala le i le Meaalofa le atua. Ua tonu ifo i o tātou manatu. Ua tātou maua le ola e Faavavau. Talia lo Yesu e whai male ima whaola i lo soifua mo lo wola wa uma mea uma. Amene. Whamele a whionga le atua mo i tātou. Specifically
for those who have faith in the name of the Son of God. Ma nino ale au mainga le fionga le atua mo tātou, mo I lātou malava o e whaatua I le suafa o le alu o le atua. Amene, a whailao o e mau mai tātou mo tangata whaatua I le suafa lea. Whaamata tātou te whilo ai mata mai le ola I Faavavau. Pe awala au mai ta mai a te oe ma. Amene, a tono e nisi e manatu o lo latou tausia tu la fono. A tono e nisi o lo manatu o te lotu yaso uma. A tono fo I o lo e nisi o manatu o le auke o kei o lo o le lei pea. O lo o tausi le tu la fono o le malo lo tatou fai malo ai. Arfisili ale angengia mo tatou nei vai mo le aso. Whaamata I te maua le ola I Faavavau pe awala au maita mai a te oe. Ia nana tu atu I o au tafa. Ona o le whaamanatu mai te whawhangu mai o le atua mo I tātou. Ua outu si atu nei mea I a te outou. O e whaatua I le suafa o le alo o le atua. Ina ia outou I loa ai. Ua I a te outou le ola e Faavavau. Ina ia outou whaatua fo'i. I le suafa o le alo o le atua. A whailaua I a te I tātou le ola le e Faavavau o le Meaalofa fuaifua ina mai le atua. Ina ia tātou whaatua I pe I le suafa le o le alo o le atua. Amene. Ni ia leli, o lono winga. O le whaolatanga e leo se mea sa te tau tātou maua. O le whaolatanga o le Meaalofa le atua mo I tātou malawa. E launga ta sia I tangata malawa o le neila lo langi. Any human being on the face of this earth is equally with the gift of God given to man. Tātou malawa o lo ilungo le nifunga I ele, o lo e manawaina le ola, ma le manawa mai le atua. Tātou te launga ta sia malawa I le Meaalofa le atua. Tusa lava po o le alo talitonunga, o le ale mea ua e talitonu ai. Alanga o le tala le fionga le atua le manino mo tātou nefi afi. Mo I lātou o e whaatua I le suafa lea. Praise God. Amene. A tono e te tausi tu la fono o le malo au te roa lo tātou nufu ai. A tono e te tausi tu la fono o le kalesia o e lotu ai. A tono e te tausi tu la fono a le tua wa uman au mai mo I tātou. Amene. A o e whaatua I le suafa lea. O e whaonga ina le suafa lea e te mawhai ai mea umalawa o lau fō launga ma lau sauvalinga I leli. I ia le tua. E au ia te I tātou umalawa o na tātou malamalama. O le Meaalofa fuaifuina mai e le atua mo I tātou. Le ola e Faavavau. E leo se mea e taun tātou maua. Aia, whaftai le atua. Na ia saua I se awala e sili o na maua lalo. Na ia maua I tā ua. Na ia maua oe maa. Aisea, leanga o tātou o tangata na whai. I a ao le atua. O tātou o pale alii o lana fuafuanga. Amene. Ni ia le tau na oti o tātou natura, o lo tātou wola ai, natura ang sala. Pei lava on tātou whananau mai nei lalangi, o I tātou o tangata anga sala. Amene. Ia leli, wafe maile a fionga le tue le roma e ono fai peluosu ma tolu o wao le oti, o le totongi lea o le anga sala, a o le ola e Faavavau. O le mea fuaifuina mai lea e le atua I lo tātou alii o Yesu Keriso. I ia le atua. Na moringa tau na oti tātou, tau na oti o tātou tangata tuai. Tau na oti o tātou winga tuai. Tau na oti o tātou māsalo salonga tuai. Aisea, leanga o lea wa umana au mai mo I tātou umalawa. Le ola e Faavavau o le mea fuaifuina mai lea e le atua. I lo tātou alii o Yesu Keriso. Amene. Aise ala e Faavavau I lea Meaalofa. Amene. Aise ala e ala ai ona pau leo le Meaalofa it's eternal.
as the Bible say. Pau leo le Meaalofa e Faavavau. A o le Meaalofa fo'i ua fo'aifoina mai e le atua mo i tātou malava. Amene. Ia le atua. Aisea. Leanga o le tali leo lo ta oto i le whaafita uli o le tangata maleanga sala. Amene. E tā ua tele lai ate i tātou. Ona tātou fai maalie, fai le mo. Ia tātou ola i le ami o tonu o le atua. Ina ia tātou mauti noa. Tātou te maua le Meaalofa lea. Ua uma ona fola mai e tama. Ua uma ona polo misi mai e le atua mo i tātou. O le ola e Faavavau. Eternal life. Praise God. Tonu fo i iniso i tātou e alu tātou savalinga ma tātou fo launga. Ua tau au ina uma le oli le li. Ua tau au ina na musu ona o me whasala vei tātou savalinga. Ona o matangi e tutupu i tātou fo launga. Aia awane ingalo i ati oe, awane ingalo i ati tātou uma. This is eternal. Paua leo le Meaalofa. O le Meaalofa e Faavavau. Amene, ai fa pe on tala no atu. O se Meaalofa sa le tauna maua i tātou. Ai sea. Leanga o le atua o ia o le atua alofa. O le alofa whaata maa o le atua. Lea ua ia toi au mai ai mo i tātou le Meaalofa lea. Ina ia tātou maua pea atu le soifua ma le ola o tātou iai nei. O le mea lai tatau ona whai ele ke risiano ina ima whai ona maua pe mausali pe whaatu mauina mo i tātou le Meaalofa lea o le ola e Faavavau o umana fuaina mai e le atua mo i tātou. E mana o mia i tātou lea lofa tu noa o le atua. Amene. Pe on tātou whaasoa o uma na o mai tuspa ia o tātou tangata ngasala. Pe tala tusia Roma e tolu, lua suma tolu, wawanga sala tangata umalava, ma ua le o i le vi inga mai le atua. Ia le li. O le, mea lai te tau ai ona ola i tātou le alofa tu no le atua. Ina ia mawhai ona tātou manu malo ina le nā turanga sana leo i tātou. Amene. Aisea leanga o leanga sala ua ia manu malo ina le tele o tangata, le tele o kerisiano, le tele o tangata whatuatua, le tele o tangata e tali tonu i le atua. Aia, o loo manu malo ina pea e le natura ngasala sa tātou wola mai ai. Aua whamanato e le atua mo i tātou. O le ola e Faavavau, o le Meaalofa fuaifuina mai e le atua mo oe mo au mai tātou uma. Kaulang whaifalele. Whaifalelo matua, whaifalelo ola e Faavavau. Ia, whaifalelo matua le toina, whaifalele le Meaalofa le atua au mai mo i tātou. Tala noa i le whanau, awane ingalo ia te outou, le Meaalofa fuaifuina mai e le atua mo i tātou. We don't deserve this eternal gift from God. E le tatau tātou maua nei Meaalofa aisea, o le alofa tu noa o le atua. E mana o mia lai tātou tangata whaatuatua ma le tangata talitonu. Ma le tangata o loo pese i le lei ma le matautia o le atua. Ona ola i le alofa tu noa o le atua. Amene. Wa famele mo mole ani e tolu fe upo e wha. O i latou umo e whaile anga sala. Wa latou soli fo'i tu la fonu. O le anga sala o le soli tu la fonu o lava lea. Longo winga. So o se kua inga anga ua sala. So o sau mea ua le tonu i le sila sila louta maa. So o sau wanga lava ua le ami o tonu le sila fanga le atua. Mai le e altala upo le atua mo tātou uma. Ua latou soli fo'i tu la fono. O le anga sala o le soli tu la fono lava lea. I eleli. O lono winga. Ua matua i whaaleanga ina elea. Ele anga sala le tu la fono.
tulafono ina mai e le atua ia mose mo nu o Israel le foi la ia nga mo tatou uma lava o Israel fa le nga ai o lo fa le nga ina pe le nga sala i tele o taimi ma fa le nga ina ile me alofa o mon au mai e tama mo tatou ina ia mafai ona tatou tausi le lei keilo o lalo i nei e kausi a koilo o le Faavavau ai le yo o mai le pala au le atua ia te tatou uma lava wa e mauti noa le mea lofa le atua wa e mauti noa e te lua whaafisa ngai malouta mai le ola lea e Faavavau e kau le mga o nes fefe au sa talo mo e pea o iu toi taimi pe a fai e te ola i le soifuanga ma le ola le tatou te ola e te iloa tausi le mea lofa e te whaapele pele i le mea lofa fuai ina mai e le atua mo i tatou uma lava amene ia e wasonga whai a te le tatou whaaleanga le mea lofa a le mea lofa e fuai ina mai o le mea lofa e Faavavau o le ola e Faavavau amene e mai lei o tala le fionga le atua tuse ia kupo i wha fai pa suma le fitu o le nei o le ua iloa e fai le mea lelei e le fai o le anga sana lea ia te ia e vai e au ke wha pe ke le ingupia pe ke le ula pe ke le fai kaanga pe ke le mingo i tangata anga sala ai a fai e sila fia e le atua o ngai ke iloa le mea lelei e kakaunga fai e le fai o le anga sala ia vi eta mani nei vai ngolaso o se toi fa manatu mo tatou o se toi fa fangu mo tatou le mea lufa le atua o nei ngalo ia te o sa mo le tunu peli e a inga o le fa tua fe mea o te tusi atu nei me ia te o tou o e fa tua i le suafa o le alo o le atua ina ia o tou ilo ai ua ia te o tou le ola e Faavavau ina ia o tou fa tua foi i le suafa o le alo o le atua a mata i le suafa o le alo o le atua koe whaai ua i langa i sea langa i le kei mea ngalo i tangata whaolaina e i le tei mea ngalo i tangata whaatua le matautia ma le mana o le suafa leo le alo o le atua kei loa so se kei mea i lukia i ka kou i whaafika uli o le tatou sawalima au a leo le suafa tatou te mawhai ai mea so se mea lava tatou te mawhai le suafa le aisea leanga le suafa o umana au mai o le suafa lea ma fesu iai ai lua ingoa ma Iesu te mina o se ilo fea ngaima i ia tama o lona winga ua whapenao na tele tangata ua whapasi al me kaunwha ia a le utoi whamanatu ma ia kopo mo tatou o le angasala fo ile mea la sila fia le to se mea le le kaunga i whaia e le whaia o le angasala a whai watala no atu le nganga o le to ia o te alu e tau stangata le mea la e ola ia ke le whaia i o no le angasala amene no winga e mana o mia i tātou le alofa tu no le atua tātou te toi maua i le ola le Faavavau fai fale le alofa tu no le atua o mana o mai mo i tātou ai sea langa o tātou o tangata ngasala o tātou nā tura tātou whananau mai lava o tātou o tangata ngasala mai ale roma e tolu luasu mai tolu wawa ngasala tangata o malawa ma ua le o i le vi inga o le atua i ia le o le toinga tangata fo ila lea o lo tala no mai tusia whaalinga long tau koe luasu matasi o long whai upo e valu o le tangata o lo whaata mala pea i le o langa ngasala o lo ola ai amene le an tātou whaalongolongo roma e tolu e ono o luasu mai tolu a wao le totongi o le angasala o le oti lava lea i ia le fe metala tu se falinga lusu matasi va pe valu a o e loto vai amene o e le falongo o e fai mea inosia o e fasioti tangata o e fai taanga o e fai fa taula itu o e ifo i tupua a toa mai e tala pepelu
o e whai o lātou tofi i le lepa afi e mū i le lepa afi ma le teio o le oti whaalua lea e wailele anu anoa i o mea ua la patai mai e le atua mo i tātou umalawa ina ia tātou alo ese mai ai i ia tama ua fesoaso ani mai le atua mo i tātou nei aso nei ia tātou wola i le lofa tu no le atua nei o tātou maua le ola e Faavavau lua e mawhai on tātou wola i le lofa tu no le atua ona o le awa noa umona au mai mo i tātou umalawa amene e taula ona tātou whaapelipele iai e tau ona tātou tausi iai e tau ona whai whaalelei le Meaalofa sili o le ola e Faavavau umon tapena ina le atua mo tātou umalawa. Praise the Lord. Wainga ke wa e pisi ngisi mea a ngalo ia te oi o na tausi le Meaalofa wa o mai tama. Hallelujah. Amen. E mana o mia lo tātou wola i le lofa tu no le atua. Tātou te toi maua i le ola e Faavavau mana o mai e tama mo tātou umalawa. Ameni. Lona lua o le awa noa ele o se mea e peo na tātou whaalongo le tele o auna le atua whaonga le awa noa ele o se taimi e toi ta alo i tātou ele o se taimi e toi moe i tātou ke wisi ano ele o se taimi e toi whaapala pala i tātou ele o se taimi e toi whaatala le i tātou le finangalo le atua aisea le awa noa ne i misi le awa noa ona tātou le maua lea o le Meaalofa fuaina mai e le atua mo i tātou umalawa lona winga ua au mai e le atua mo i tātou. God offers the gift of life ia ia sa tātou whaitauina le Roma e ono lua suma tolu a wao totongi o langa sala o le oti lea a o e whaatua i le atua la tau te maua lea le ola i Faavavau. Amene. Le ngata i ngā a e whai maila fionga le tō le Roma i lima whai koe walu e se le matau tia ma nai ai o le whamanatu o le tua mo i tātou umalawa nei aso whafonga a ua whaali tino ina mai e le atua lona lava alofa i ata i tātou ina ua maliu ke riso masui o i tātou a o tātou wanga sala pea e vai ei. Out of love God sent Jesus to be a sacrifice for our sins. Ma tau tia le alofa tu no le tu vai le leva no le tala no to por kalame ni fa le leva no a le lava tatu te fata mala le leva no wa mai le tu mo tatu le wa feta lai mai le tu mo tatu a ua fa ali tino ina mai le tu lo na lava alofa ya te tatu ina ua maliu ke riso fai masui o i tātou wanga sala pea. Nono winga e le isa tātou wa mea tonu. E le isa tātou le lei. Hallelujah. Praise the Lord. Nono winga laia. Awane i ngalo ia te oile maliu o Yesu ke riso. O le taulanga o le tongiola na saunia e le atua mo i tātou umalawa. Ina ia tātou le lei pea ma Yesu. Ina ia tātou maua le Meaalofa fuai ina mai le o le atua mo i tātou. Amen. Mai le fatu o le atua. Mai le fina ngalo o le atua. E ui lo tātou anga sala. E ui lo tātou whatinoina peo mea e le fina ngalo i le atua. Ai na saunia e le atua le tongiola. Na saunia e le atua le Meaalofa lea fuina mai mo i tātou. Awa o e mauina ia. Ni tātou sauwhanga i le ola e Faavavau. Amene. Longo winga. A o mai le wala au le atua. Tā pena fia tangata o le atua. E oli le whanau le atua esea. Pei al tala paulo a. Wo maua. Wo mauti noa. Po le a lava le mea o ia tea. Wo iloa le mea o te o ia. Ia leli. Awane ngalo ia te tātou. E taulanga na tāpena ina i le atua mo i tātou e ala i le maliu o ke riso Yesu. Praise the Lord.
Whaongale wanoa mua e mana o mia lo tātou wola le lofa tū no le tua lua le awa noa aua ne imisi i le alofa tū no le tua amene mua le ane e wha whaipo iwa mas fulu o le mea lava le ngei ua whaalia mai ai le alofa o le tua ia te i tātou ina ua awina mai e le atua lo na alo e toa tasi le lalolangi ina ia tātou wola ia te ia o le alofa lava le ngei e leo no ua tātou alofa i le atua au alofa mai o ia te i tātou wana awina mai fo ilo na alo le tongi ola mo a tātou anga sala praise God me lea le inga wha malosi tele o ngā le atua a tātou mai i sauninga e le wha apeo wa mana o mia e le atua lau vi inga e le wha apeo wa mana o mia e le atua lau wha aftai e tala le fionga le atua ina ua awina mai e le atua na alo e toa tasi laulang ina ia tātou wola ia te ia e le ona ua tātou alofa i le atua praise the Lord a ua alofa mai o ia te tātou ua na awina mai foi lo na alo o le tongi ola mo a tātou ang sala mele au ke whakamala i le kengi o lau vi inga i le atua whanau o le atua taimi o le vi inga taimi o le taulanga fiafi taimi o oe malau ainga taimi o oe malau whanau aua te whatamala whanau le taimi o le taulanga fiafi taimi o vi inga o le atua te sau te tapu wai lau atua malau loto atoa malau mawhauwhau atoa malau losi atoa ai sea le angai ta tau on tātou whaafoi a te ia le vi inga le fa manu le fa fitai le fa ne enga ai se ala o me ia la e le tua e le fa pela o no wa mana o mia e le tua tatou taulanga fa fitai ala ngai tau ia te tatou o pale ali o fofoanga le tua o tatou fai le mea o finangalo ia le tua amene au ia Yesu ilungo sa tau na ia tutongi inga le tau mo ata tauang sala. Praise the Lord. Amen. On the cross, Jesus paid the price for our sins. Through his death, Jesus made eternal life possible. Mawaiye. Ele koe ko ngia ka ko se tau. Ola ile Meaalofa fua wa au mai tama. Ali tele an fata mala i tātou. Ile maliwo ke riso na ia na tātou maua ile Meaalofa le mai ile ia esel matau tia ngo winga tau tātou wola fia tau tātou wola oli asia le ngo lungo le sa tauro wa uma ona ia totongi ina le tau mo i tātou uma ailo na maliu na tātou maua ile Meaalofa leo le ola e Faavavau lewa yo au lewa yo wa tonu ia te oile Meaalofa le tu fa pele ia tausi ia savali ia ai sea ola ia le lofa tu no le tu wa ile va no ne mis amen le matau tio le lofa le tu ai le matau tio nei Meaalofa wa au mai e tamai a te tatou praise the Lord. Ye inga I mau ia sa whaamawina ne aso wale I tātou au nanga. O le tele o I tātou ua maua ina le Meaalofa le atua. Ai e le o whapena ona manatu lo loto iai, ona manatu mamafa iai. Ke langa le ska ngaka whako a manga kua le Meaalofa le atua inga ua whaimalifo mai. Ko e lua I kulale ku apia ke oe ke whaamawai lo ainga, whaamawai lo whanau. La so long. Praise the Lord. Pe ona talano atu le amatanga tatu pokalami. Po oyo sangata mi otonu, po oyo sangata ngasala. Paule o le Meaalofa foi funa mai e le tua. E lango tasia I tātou malava. Ale ala tātou ngaluenga I whai. Tausi, wha pele. Whai ma le mautingoa.
E o mai le wala awa le tua ia te tātou umalawa. Tātou te sapaia i o tātou lima, mo tātou whapea tamā, mo o tā pena, mo o saungi, o te whailoai ma oi le ola e Faavavau. Praise the Lord. Amene. O le fina ngalo leo le atua mo i tātou a, ina i o tātou toi whailoai ma ia. Nanga i le mawhai e le atua na toi mafuta ma i tātou a, o tātou ola i le nātura o langa sala. Amene. Me la ia vainga muli mo i tātou nei aso ono tātou taimi. O le talia ina o le alofa tūnoa, mua e mana o mia lo tātou wola i le alofa tūnoa le tua lua, o le avanoa, wa ai lo tātou avanoa le wa au mai e tama, fai fale lei tolu, i a tātou talia ina. Ai se a, whapewhea. Pea tātou whalongolongo i luna whetalai mai mo tātou nei aso. O te tusi atu nei mea i ate o tau o e whaatua tua i le suafa o le alo o le atua. Tangata malawa e whaatua tua i le suafa lea. Le ala whai mele e tātou vai muli. Ia talia ina e tātou le alofa tu no le atua. E mauti noa ai. E mausali ai o na mau e tātou ma whatu mauina le mea alofa lea mo i tātou. O lea tātou tali tonu le suafa lea. Whafonga fo ila i le yoangi e ono whai upo e fastful. O le nei fo i le fina ngalo o le wa awina mai au. Ia maua le ola e Faavavau. E i lātou uma o ewa ai le atalii ma whaatua tua i ate ia. O te toi whaatu ina fo i lātou le aso ngata anga. Praise God. Ka pe whian tātou talia le alofa tu no le tua o lo tātou tali sapai nei taimi o tātou au nanga ma le soifuanga o lo tātou wolai. Le manino le fina ngalo le tua. Le male lenga a le ali o Yesu Keriso mai o le nei fo i le fina ngalo o le wa awina mai au. Ia maua le ola e Faavavau e i lātou uma o e wa ai le atalii ma whaatua tua i ate ia. O te toi whaatuina fo i lātou le aso ngata anga. Manga i whaatua tua e wa ai atu i lona mamalu. Na whaatuina loa le i tātou umalawa i le atuila i le aso ngata anga. Luka suma tolu whai upe tolu. Ina ia o tātou salamo mai a tātou wang sala. Salamo mai a tātou wanga ua le tonu le sila le atua. Mai leo le fionga le atua. O te toi whai atu i ate au tau. Pe fōlinga mai ngā yeimo mose sila pata inga. Sau loa le fō mai leo luka whai mai. O te toi whai atu i ate au tau. E le ai a whai tau te le salamo. E whapena lava o na whano o tau umalawa. Praise God. Hallelujah. Le matau tia o le atua. E se le manino. O te le tali tonu i se tangata ua inu i le lei o le atua. Ua vava ai le matango fia o le atua. Ua moli mawina le mana o le atua i lona ainga. Ai toi foi i le olanga tuai sa orai. Te mele o tala tuspa ia. O le salamo moni. O le suinga lea o tatou. Wala tuai i le ala i fina ngalo i aile atua. Amene. Le ala ua o toe whamanatu mai e luka mo i tatou. O te toe whai atu i ate o tau. E le ai a whai tau te le salamo. E whapena lava o na whano o tau umalawa. A change of heart which will result in a change of life. Ewa, nonga sui o tātou loto, sui o tātou mawhauwhau, salamo mai a tātou tangata tuai. Maua lo e tātou lea, le ola e whau. Amene. Ia peon tātou iei le Roma spulu whai po iwa ma spulu a. Tātou te a tau tino i le suafa o Yesu Keriso i le whaatua tua. I ia le li. E tā ua tele la mo i tātou umalawa. O tātou tau tino, o whape atu i atama, i le suafa, o le alo o le atua, o te tau tino atua i wako o le tangata ngasala. O salamo, mai le tangata tuai,
whaamangalo mai a avea o Iesu e no futupu i lo wola e manu ia ai ma o maua le ola i Faavavau. Amen. The gift of God is eternal life. O le Meaalofa le Atua le ola i Faavavau. Amen. Ia o le whaamanatu lea, o le whaasoa lea mo i tātou umalava le tino ke riso, e mai se foi o Samoa le atu no pele, ia iai le anga le lei o le Atua mo i tātou umalava. Ia whapenao na whesoasoni atu le mana o le anganga pa ia o le lii, ia i o tātou ainga, e mai se foi o tātou umalava taito tas, ina ia o tātou maua le Meaalofa wa au mai e tamā mo i tātou umalava. Na ia i tātou tusi na mo muali ane 5 matolu. Ua o tusi atu nei mei ate o tau e whaatuatua le swafa le alo o le atua. Ina ia o tau i loa ai, ua iate o tau le ola e Faavavau. Ina ia o tau whaatuatua fo i le swafa o le alo o le atua. Praise God. Manuia sa mole atu no pele, manuia lo whaafonga nei aso, ono Iesu. Amen. Amen. Tama. Po ia tulava ia te oe lo viinga whaftai tamai lo whamanatu. Whaftai lo whesoso ni mai le li. E ui le tua il matou whalongo ai le li meo le neila lo langi tama. Ai wana o laua fionga pa ia le li matou te mauai le file mu matou te mauai le oli oli. Peo ne whetalai le tua i au fionga pa ia. Ile nao mea ai ola ile tangata. Pa wafionga uma e tulei mai lo fufonga ta mātou te ola ai. Ta whamanuia le whalongolongo o tangata pa ia. Pa taita mai le malosi. Pa taita mai au auna ngā lulue i so se whata whaitaulanga. Ia e maise le li ie o so se au onanga. Lato uma o lo ngā pātia le li i le wholofola ina o lau whi au ma lau tala le lei. Ia iai le atua lo wanga le lei ta mawha le malosi. Maise o ta mau a inga whaasoa mai a te oi. Awa le fi au fola fola o lo tala le lei. Anga le mai, po kalame wha au wau o nei aso. Fo yatu ya te oile vi inga o no Iesu. Amene, amene. Ia, whaftai atu ia i lato umalawa lo mafuta mai tato po kalame. Ia, sungat whawhengainga ia tupai solovi. Whaftai lawan mafuta mai neiwai ngale aso. Lo whatele atu ia te oile whawhengainga male ainga. Le ngata fo i lea. Praise the Lord, sunga whawhengainga ia tui whasina e liu whamafoi. Tai uso mafuta mai, lo whatu. Te nāra ngā luenga, ia o tisinga su, whaftai mam, whaftai lava mo talo, whaftai foi mo le. Ngā luenga o lo whai foi i lewa yaso, ma lewa yaso, ia wā lava ia le tatou o nanga, ia mai se foi o le tatou ngā lue ai ngā luenga le li. Lo whatele atu mo ulua ma dad, ia o ngā luenga Meaalofa, whaftai mafuta mai, tonu whamuina, whaftai uso, anga le atu le atua nese pasi, atua ia ele, whaftai mafuta mai lo whatele atu pasta, ia le li, sunga le whawhengainga ia tito, whaftai lo sunga le whengainga le mafuta mai, lo whatele atu. Alleluia, amen. Maria manu le leua, sunga whatua, whaftai mafuta mai, ma lole ngā lulue, Lord whātoa ngā luenga le li, whatua ia saunoa mā li i oane. Whaftai atu ia te whatua, le mafuta mani lewai ngā le aso, mā lo le ngalui. Amene, sau malai, whaftai mafuta mai, i ia le li, tina ia Naomi tua sivi to le fuata li timu, whaftai mama mafuta mai, sunga whawhiau ia tawita manu, Mose and Mona sa mani, Ana Yakopo, whaftai mafuta mai, whatua ia te iana pio, ia mai rato umalawa ua le mau atu lau swafa, sila fia le tua o to umalawa. Ia le anga le leo le tua i le tato au unanga, me se foi o ngā luenga matiu te whenga iai neva yasu, ma lo le ngā lue, ma lo foi le ono sai whaiwa, ma tiu te lo whenga iai, ia le ngate i tono a inga. Ia e maise ia o ngā luenga o loo whapenao na tausi e o tātou a inga. Nā lo lava, ia le tua whaftai mafuta mai, leo la tātou ia i le whaowina o tātou por kalame, ia i le sunga whawhiangainga ia liwi,
ia ona so e foi leo tatou taulanga fiafi ia ma le tatou Polokalame i le sunga le whawhiangainga ia Pata Mikaele ia e mese foi ia o le tatou Polokalame i le fiafianga nei o le sunga le missionary alise mo le tatou Polokalame o Israelu lupa ia o loo tele lava mano no ai nisi foi o Polokalame ma au nanga e te maua ai le whaasoa whaaleanganga ia e peon tatou whaalongo i upo le pese o le nei lava pese whaaleanganga ia e whapena ona tatou maua ai le e tapa sainga i pea le tatou wholaunga i le li ina ia mawhai ona tatou maua le malosi whaaleanganga ia o wale fina ngalo le tua o lo tatou ngalu lue ai amene ia e mea te au nei ia e mese foi o auna le tua o lo matou ngalu lue whaatasi lunga o tatou au nanga e mo le atu le nganga whaatai tele lava i lau te talo e mese foi o lau tapu a inga ia o lo o manuia i pea le tatou au nanga ia e o le a whaiwina i tatou ia i le nei waenga le aso manuia fuafuanga tole nei aso ona o Yesu amene amene. Ua fili fili